hogan wirion. Lle o dy feddwl di las o ti ar tŷ ma fod wedi mynd ar dan rergian fel rwy'n dadal di ar dy ben dy hun am funud. O, ti da mawr, reit. Bob dim yn iawn. Wrth ar beic, saff i chdi. Lla bod chdi'n iawn, ond be fi dri di wneud? Feddyliau am rhywbeth, paid i poeni. Haia. Haia. Argol, Dylan, beth sy'n bod yn neud? Dim byd, tisio coffi? O ia, gaio. Na, gaio. Gyn i waith ymddihiro i ni a Lena bynnag. Ti eisiau mynd allan hyn yma? Fedra i mynd o. Nos fori yw. Ie, iawn. Oce. Fedra i mynd o. Nos fori yw, nos fori yw. Haia. Jiw, ti'n gynnar bore yma? A eisiau dangos i chi bod fi'n mynd i codi ben bora o'n i. A i'ch helpu chi fo'r papura. Os oes ni mond yn cael y job. Ie, wel, gweud y gwir, so fi wedi cael cyfle i gael gair dy Mrs Morgan. O, fedrwch chi'n gadael i mi neiti jyst am heddiw, gan bo fi yma, lly. Ie, wel, I fod yn onast efo chi, Mr Morgan, efo dolyg a bob dim, sa ni gyd fel teulu medru gwneud efo'r pres. gan bod ti yma, Hei, Dylan, fi'n dod. Brysia. Pennod hapus! Hwn gen i. Diolch, Del. Gorod e. Tyd, Ffion. Helpu fi godi'n gynnar bore hwnna. Dylan. Fyddi'n bocs mawr bod ta. O, dwi hi'n gwybod agor o. Gobeithio fod hwn yn ddigon mawr. Pennod hapus, dad. Beidio. A mae hwnna gen i, Li. O, mam, diolch. Ie, well fi throi hi. Mae bob beics di gael ar ei methu beic fi, lle hwnnw gafodd ei ddwyn, de. Na ni adael efo fynd ffi, ta be? Ie, alright. Gwyd. Gwyd ta? O, tra. O, mam. Reit, ti'n agor y cardi yma? Got ti bach? O, ddim rhaid i chdi. Na dylsyn ni wedi codi ys meeting. Na, dim eisiau. Mae Emma wedi bod yn helpu. Wel, oedd hi moyn y job a, wedes i... O, ti'n di cynnig y job iddi gobeithio? O, ddim yw'r drafod efo fi gyntaf. Sgola wedes i bys yn cael neud am heddi i weld sy'n byddai'n ymlaen. A, war y teg, mae di neud job i nid. Do. Do, dwi siŵr. Gnad i fel y gweli di ora. Liz, pam wneud i weld doctor? Wy'n siŵr y lle. Na. Na, ddim peryg. Fi di'n super fit tra bod o gen y beic yma, boi. Pa hwn am i. Yn fel un ti isio i fagu muscles yn y coesau yna. Sgyn chi ddarn dwy geiniog, Mr Jones? O, ie, siw fod. Na ti. Os dwi'n ffacin da fi'n ymoged, rhan gofan, cwsmeriad. Hwyl. Hwyl nawr. Diolch. O, da ni'n meddwl bod i gwsmeriad. Emma. Cardyn benblwydd efo 13 anna fo'n isio, yn sam un allan. Sori, na'r cwbl sy'n ni ba. O na, mae yna focs newydd efo ma. O, Diolch i'r drefn. O, diolch ti. Argo Rownd, dwi byth di gwneud ti. Ai rwan, oce, Mr Morgan. ie na fe. O, wela chi ar ôl ysgol. Reit. Reit, hwn yn iawn, diolch. 95, ia. Reit, diolch. Ti helper da iawn bore yma. Gwerth i chad ymlaen, swn i'n ddeud. Emma, werth y byd fel y teg. Pwy sy'n 13, te? Ffion.
Heddiw, ydy'r disan bys yn barod gen i. O. Tara! Hwyl nawr. Jew, just y boi ychan. Mae dy wad i'n 13 te? Yndi. Byddai'n diddordeb da i gael ei jobyn ni nôl nawr te, ti'n meddwl? Mae'n siŵr. Da chi si fel fynd i? Ie, os neud i. Oce. Ta. Reit, hwyl. O, ti'n edrych yn ddigon o ryfeddol. Dyn nhw'n plesio? Maen nhw'n gret, mam. Diolch. Wel, O, mam, da chi ddim wedi draffarth. Be di hynna? sausages. Efo cig yn nhw. Ie. Ond mae Elin Mon yn vegan. Ti'n sal jyst yn gweld nhw. Ina? Ti wedi gweld y disan benblwydd? Be? Disan benblwydd Ffion o, ddim yma fydrwn ffeindio yn illa. Na. Dwi'n di gweld ti, sori, Del. Ti ddistaw yw? Di, Del. Be sydd? Dim byd. Dylan, paid a twtio dy bwyd na fyna'n byd ar ôl i chi. Reit, dyna O, ffotia. diolch. Dych fawr. Ma' na wbath does. O ti ddeud dim? Ddidis di ddoe bo' chdi methu dod allan efo fi do. Do? O pam nes yn dweud bo' chdi'n dyrru methedig am dro? Eli, nes i weld chdi'n basio fo ddad yn car. O, O pwy di? Kate. Merch Jim oedd hi. Oedden ni siarad am arlunio falle. Mae'n hogan gret. Lina, mae hi'r disan. O, nefi, mae yna damad ar goll. Ei, hon di'r gacan benblwydd. Wel, ia, debyg iawn, siap olwyn beic fel ddari Bob awgrymu fo spokes yn dod o'r canol o felly. Wel, o'n i'n meddwl mae gacan i'r caffi oedd hi, a chdi dod i marcio'r portions arni. O, Lina, bach prifus ti'n gweld optician ddwytha. Reit, neb symud y sydyn ac ofni gael damwain yma. O, diolch, Dylan. Da chi gael digon i fita? So rwy'n eisiau bechdan arall? O'n i'n meddwl bod ti'n vegan. Ie, wel, rydych chi siapwys bo. O, gyda llaw. Mae'n sy'n arna i ti nawr? Bron i 50, bo. Ceri grafi. Hai, Bryn. Haia. Pan chdi'n reidio hen gronc o feic bore mae Del. I'n helpu fod yn ffit. Sa ti'n mynd all? Chdi yn y cwbl sy'n ôl, mae di sglaffio ar gweddill. O, mae'n drwg i ni am y disan yna. O'n i'n bedd os dros ti wir. O, paid o bein. So nhw gyd chwerthin banddidus dwi'n nhw, da? O, chwarae teg. Mae Ffion di mwynhau benblwydd. Yndi. Bod Glyn i ffwrdd ar ryw gwrs yn ole. Gath i briso, neis iawn gynnal. Wel, ti wedi gweithio'n galad heddiw. Ti'r allan o fi yn yma. Ie, iawn. Dwi'n siŵr bod gen i pictures yn mynd, neu'r hyd wedyn, ti'n deg. Dwch chi weld? Reit, dwi'n mynd ta, Mr Morgan. O, syned. Pwy ti? Ti'n hyd i fe? Diolch. A gad y ffordd mas, ti'n yr arwyd na lawr open y bin, os ti'n mwyn y job llawn amser yn yw. Na i. Diolch, Mr Morgan.
Diolch. Os o'n ei fatra. Mae rhaid bod mam ar ei ffordd. Ffion, isio lift? Na, bydd mam yn ffyd all ydw i. Ffion, siwr? Yndw, tra. Tra. Hei, ti iawn yma? Haia, cariad. Archif, chip. I sausage ta.